Hello, aji moi ahina ase New Market te. To olop bazaar khan, market khan dikhai dibo. Aji mingko dikhai dibo. This mingko la season ase etia. Dam kiman ase dam? 100 ase? Oh. Kon ase? Acha, acha. Oh. Aji dia biscuit khan ase. Etu line tu biscuit ase. Hello. Uncle. Rate kiman ase etu khan? Sob etu khan tu rate. Then etu khan de 100 wala ase na? Aro komti la tu? Acha, acha, acha. Thank you de. Etu line tu guru kati la, guru kati la line ase. Etu line tu local sabji bika la line ase. Moi dikhai dibo local sabji khan. Ase etu khan tu. Etu tu ki la pata khan ase aunty etu tu? Oh. Acha, acha, acha. Thik ase. Etu tu lai pata ase na? Lai pata ase aro etu tu lai pata na? Aro etu tu ki la ase? Sarso pata ase aro etu tu kobi pata ase aro etu misinga pata ase aro etu tu mitha pata khan ase. बोलता है कि देरी हो रहा है, जल्दी करो। वहाँ बोलता है, देरी हो रहा है, जल्दी करो, पैसा लेके। Etu line tu sabji line ase, etu khan tu, etu tu pineapple ase. Etu pineapple. 50 ase per piece. Per piece kiman ase? 50. 50 ase. Aro etu tu? Pumpkin. Pumpkin de? Nahi, nahi, pumpkin laga dam kiman? 50 ase. Etu tu 20 ase na? 20 ase koise. Aro etu khol ase. Khol tu? 20. 20 ase. Etu tu sabji khan ase, etu bhendi khan ase, aro lai pata khan ase, aro etu tu ki ase, etu pani lau ase, aro etu kiman dia ase? 40 para tu 30 para dia ase, ene koi ase, aunty para. Sosta para dia ase, ahina kinibi. Aro etu olop kiman ase etu tu? 20 ase etu tu. Ahina kinibi etu khan. Aro pani lau kini dibi. Aro etu tu kunse ase, etu kunse ase, aro etu tu sokol mas khan ase. This mas ase, sokol mas khan. Aru etu khan tu sabji, sabji sob pai jabo. Nishina. Etu khan tu sob sabji line ase. To sabji khan ase. Sabi etu khan sabji khan de, local sabji khan ase. Aru etu tu kiman di ase aunty? Etu khan de dam kiman ase? 50, 40 de di ase koise aunty para. Aru etu khan tu? Ha? Oh, acha, acha. Aru etu wala tu kiman di ase? Jora te 60 di ase aunty para. Etu tu local murgi khan ase. Piece kiman ase? KG 450 ase. KG te 450 ase koise etu murgi te. Piece hisab te kiman? Piece hisab te nai, ena koise. Etu line ase. Oh. Etu jamun ase. Kiman? KG te kiman? Ha? KG te 150 ase koise. KG te 150 ase koise etu tu. Kina ase khabola? Bhal ase koise khabola tu. Khai na kina ase tu? Mitha na? Oh. Kina ase? Mitha ase? Acha, mitha ase koise. Mitha ase. Taste ase. Thank you. Easy te second hand khan ase. Moi dikhai dibo. Sabi. 50 laga ase de. Duitu 50 la ase koise. Duitu mota la ase. Kiman ase? 50 ase koise. Malik pai to. Sabi. Bhal ase na? Aro etu maiki laga bi ase. Kiman la ase koise? 50 laga ase. 50, 50 la ase koise. Sob tu 50 laga ase. Etu line 50 la, etu line 50 la ase. Etu line tu maiki la ase. Maiki la tu. Etu ase maiki la tu. Ifale tu 20 laga ase. Thik ase. Oh, 20 laga dikhai dibo dia. Etu tu 20 la ase, half pant tu. Half pant khan ase, half pant. Half pant ase dukan tu. 20 la ase. Sabi, bhal bhal ase de. Sob. Etu kiman la ase? Kiman dam la ase? 20 la ase. Etu sob 20 la ase. Aru besi pai, age tu chota se bata dise. Sabi. 20, 20 la. 20, 50 ba sai ase koile tu di pabo, etu line te. Aro to yate pura bazar to full thake, yate aat dasta dukan ase, aji to Saturday hoi kena tai khan to sob bazar bazar jaise na. Hoile bi aha Monday pora to pura full thakibo, 20, 30, 50 la saman yate pabo. Goru kata la line usor te ase. Thank you. Etu te alu aro tomato sabji khan sob pai jabo etu line te. Etu toh yate tomato aro alu khan local aro no local pai jabo sabji khan. Etu tomato aro alu khan pai jabo etu khan. Aro etu phale te local sabji pai jabo. Etu pumpkin ase. Pumpkin khan ase etu khan. Aro etu khol ase. Etu nimbu pai jabo. Nimbu aro etu te local nimbu pai jabo etu te. Aro etu te aro anaras local pai jabo. Khol khan pai jabo aro etu khan sabji khan na. Yate bi pai jabo. Kiman ase? 250 ase koise. Kilo te. Discount di dibo. 230 de dibo koise. Etia season kina ase? Sal na? Season nai etia. Jhal to ase. Oh. Hoile bi season nai, on season ase. Etu karone na, 230 ase, 250 bikai ase, nohole to na, 200, 150 bikai thakise poila to. Acha, acha, acha. Etia to dam. Etia ba toh sosta ba dia ase, aina kini dibi. Etia chana mix ase. Kiman kiman de ase? 20, 30 di ase. Aina kini dibi. Easy taste pa banai. Didi sabi, New Market te kiman crowd ase sabi. Ete toh apple bika la jaga dikhai dibo. Etu jaga te apple bika la jaga ase. Moi dikhai dibo. Hello. O malik. Kiman kiman dia ase apple te? Ha. 320 di dia ase. Aro 300 di. Etu jaga te etu apple khan ki ki ase? Etu ekla ase na kina? Aro price tu kiman kiman dia ase? Etu khan dam tu. Aro 320 aro etu 140 di ase. Aro etu wala tu 320 ase. Aro etu khan te 140 aro etu 270 di ase. Aji karne imane explore kurina dikhai dibo. Next time aru dikhai dibo. Aru like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aru comment kuri dibi. Bye bye.